Otero presenta cuentos extraños. La isla de las putas vírgenes, todas vestidas de blanco, pueden ser vírgenes, las cortesanas o las meretrices estar virginales. Javier, vivirá en un mundo irreal, extraño, en que no sabrá quién es o si acaso fue. Bastará un espejo y un rostro de varón mirándose para estar ciertos. El swing de los escritores. ¡Qué delicia! Jazz y sexo en público. Y María, la de los ojos de blue, le sacará del mundo, llevándole a dónde, empapados de llanto. Los astronautas del amor, por cierto, se elevaron al noveno cielo y allá al fin son felices, amándose sin cadenas terrestres. Y nadie sabe hoy dónde van, es tema de noticiarios mundiales. La ciudad de los cuervos. Llega un forastero y le persiguen, ocultándose en. ¿Y quiénes lo rastrean allí? ¿Están vivos como él? La ciudad del amor. Ha venido desde un sueño una dama que sufrió en demasía, pero su dolor ha cesado, comenzando ahora la libertad para amar y ser amada. En la mansión de los suspiros vive una princesa de suma beldad, llamando en susurros a un hombre quien no puede sustraerse y acude hasta el alentado palacio. Es preciosa historia y una rareza que... ¿Quién columbró un supermercado en el paraíso? Pues allí ya hay uno y venden cosas muy, muy especiales. Estamos en un diálogo de serpientes. Sentimos sus silbares y mordientes y larario. Una pareja va en un auto por la carretera del deseo. ¿Qué sucederá en aquel viaje? Alcanzan hasta Azur Solel. ¡Qué belleza y deliciosa mirada de soles azules, perdurables! Otros marcharán por el camino de Satán. ¿Por cuánto tiempo? Un hombre sentirá melancolía de un amor transparente. Se ha de cumplir, ¿y de cuál modo? No podrá dejar de constatar que el paraíso está deshabitado. ¿Y quién es el personaje fabuloso llamado
seductor, un Don Giovanni casado. ¿Con quién y dónde viven? Es pareja aquella denominada los desconocidos. Sin embargo, serenos, no es un sueño, ni menos pesadilla, es maravilloso. Un muchacho estará de visita en la casa de los muertos, de visita solamente. La frase inaudita es un relato maravilloso de un amor eterno, soldado para siempre, cuya pareja no se muere.